Bening menggeledah isi kulkas. Ada apa nak isinya nak? Banyak sekali minumnya. Beri jual. Berapa satu? Ada berapa harganya? Dingin. Dingin ya? Bening, bening. Bening, bening. Mana suaranya? Ini lagi ngapain? Main apa? Minum. Buat apa Dimas dikeluarin nak? Wow. Bening lagi merazia isi kulkas ya? Ada apa aja itu? Minum bening. Banyak sekali. Ada apa lagi? Satu lagi. Tepuk tangan. Sekarang masukkan lagi, direkam. Tidak mau, kenapa? Main-main aja. Berapa satu harganya? Ya, boleh. Masukin dalam. Masuk dalam lagi. Dorong, dorong, dorong. Pinter. Pinter. Ore, pintar. Sini foto dulu, foto dulu. Penting dari sini. Nih.